Nadie rebaje a lágrimo reproche esta declaración de la maestría de Dios, que con magnífica ironía me dio a la vez los libros y la noche. De esta ciudad de libros hizo dueños a unos ojos sin luz que solo pueden leer en las bibliotecas de los sueños los insensatos párrafos que ceden las albas a su afán. En vano el día les prodiga sus libros infinitos, arduos como los arduos manuscritos que perecieron en Alejandría. Nace ciego, se va adaptando al medio, y la familia en el primer momento que sabe del miembro con discapacidad visual, es precisamente con ellos lo que hay que trabajar, porque el niño, como cualquier niño, se desarrolla, tiene un desarrollo normal, igual que el niño vidente, no tiene dificultades. La familia la que hay que educar para que el niño no tenga dificultades en su proceso de socialización o de aprendizaje. Con los chiquititos, antes de iniciar, para llegar a esto, primero yo lo hago en una caja de huevos y ahí pasamos a eso. El niño tiene que aprender, me quitan los numeritos. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Él tiene que saber esa posición, entonces yo le digo, hacemos bolitas de papel. A ver, ellos ya saben lo que es derecha, lo que es izquierda, lo que es arriba, lo que es abajo. Claro, y aquí van aprendiendo la letra. La A es el punto 1, pone una bolita. Le digo, la E es el punto 1, 5. De ahí llegamos a esto y de ahí pasamos a esto. Y de ahí la máquina. Si lo ubico ahí es el número 6, hacia el frente de usted. Si lo ubico ahí es el número 8. Y si lo ubico ahí es el número 0. Este es el 7, solito. Este es el número 5. Pero si yo lo ubico ahí, este es el número 9. Por ejemplo, voy a escribir mami. Hago la M ahí, acá la A. Podemos hacer la M y ahí va la I. Al inicio de un escrito siempre se lo hace con mayúscula y aquí van los puntitos de la mayúscula, la M, la A, la M y la I. 4, 5, 6, ¿no? 3, 4, 5, 6. ¿Qué pasó que no ha hecho nada? Sigan. Bueno, la dificultad aquí en la educación de estos niños es a veces cuando no hay la colaboración de los padres. No hay la ayuda en casa, entonces no se puede avanzar, no hay un adelanto, no hay un aprendizaje bueno de los niños con discapacidad. A pesar de que los niños normales también, los niños sin dificultad, si no hay apoyo en casa, esos niños tampoco pueden avanzar. Y mi satisfacción es que son niños inteligentes, a pesar de su discapacidad visual. Son niños que han avanzado, que avanzan bastante. Hay niños que ya son profesionales, jóvenes que están en la universidad, son abogados, son profesores. Ahorita tenemos un juez que también está, pues, ciego, que fue alumno de aquí y ahora llegó a ser juez. Esa es una satisfacción, que uno se siente muy contento de que sus niños salen adelante y son profesionales como cualquier otra persona sin discapacidad. Enciclopedias, atlas, el oriente y el occidente, siglos, dinastías, símbolos, cosmos y cosmogonías brindan los muros, pero inútilmente. Lento en mi sombra, la penumbra hueca exploro, con el báculo indeciso, yo que me figuraba el paraíso, bajo la especie de una biblioteca. Algo que ciertamente no se nombra,
con la palabra azar rige estas cosas. Otro ya recibió en otras borrosas tardes los muchos libros y las sombras. La persona la primera que tiene que cambiar, la persona que tiene que tener otro tipo de actitudes para ir enmarcándose o reinsertándose de nuevo a la reeducación que requiere para su nuevo desempeño en la sociedad. Yo me siento muy orgulloso de poder desarrollarme no solamente como un trabajador, un futbolista, sino también como papá, ¿verdad? Como esposo. Tengo un trabajo y trato de dar lo mejor de mí. Bueno, hasta cuando hay vida, hay esperanza. Nunca hay que perder la fe, porque acordémonos que hay un Dios que existe y Él nunca nos abandona, ¿no? Motivación para las personas que sigan adelante. No se dejen de caer, porque solamente cuando uno pierde la vida se pierde todo. Pero mientras estemos con vida, pues somos personas que nos podemos superar de cualquier modo en la vida. De ver a no ver es un cambio tremendo, en el cual yo no quería saber nada de la vida, quería suicidarme, quería matarme, pensé que ya no era útil para la sociedad. Me encontré dos buenos amigos que me invitaron a jugar, me invitaron a participar, el cual, bueno, habíamos personas no videntes que nos dejamos ayudar, pero hay personas que pierden la visión y se quedan ahí. Entonces me trajeron a unos seminarios entrenadores, en el cual de ahí salí motivado. Porque tenía vergüenza hasta usar el bastón. Pero luego, cuando recibí un seminario entrenador, pues bueno, salí con una nueva mentalidad. Ahora llevo una vida normal, como cualquier ser humano. Trabajo, estudio el sistema Braille, he aprendido a manejar, a andar en la computadora normalmente como cualquier persona vidente. Y bueno, lo único que hace falta es la visión, pero para nosotros, las personas que nos dejamos ayudar, que nos hemos capacitado, pues no hay obstáculos en la vida. Podemos ser empresarios, podemos ser hombres de negocio y hacemos nuestra vida normalmente, como cualquier ser humano vidente. Son personas como cualquiera de nosotros. Entonces, el problema que ha existido en nuestro país es que desde pequeñitos, cuidado, te caes, no cojas, no te muevas, siéntate aquí hasta que ellos jueguen. Entonces todo el mundo juega, se divierte y ellos han crecido sentados. Entonces, nosotros ahora con los profesores, con los entrenadores, con los deportistas, las personas guías que están al frente, buscamos romper esos esquemas, o sea, decir ya no, el niño no puede estar sentado desde pequeño y no desarrolla sus habilidades, sus destrezas, de manera tal que de adulto muy pocos logran desarrollarlo del 100%. Claro. Entonces, esa es la diferencia. Primero saber, más claro, no existe diferencia. Aquí que todos somos iguales y hay que tratarles como tal, con los debidos cuidados, que es obvio, la orientación y la percepción espacial, la ubicación espacial. Entonces esos son los temas específicos que maneja la discapacidad propia, pero en sí ellos tienen todas sus facultades físicas completas. Claro. Muy pocos se diferencian con las demás personas, de pronto se tiene igual una lesión que cualquiera de nosotros puede tener, pero esa es la consideración. Más bien nosotros tenemos que pensar ellos piensan más bien distinto, que pueden conseguirlo todo y estamos seguros quienes estamos con los chicos que van a conseguir muchas cosas porque no tienen límites. Ellos incluso en el deporte, algo de la discapacidad de ellos, no miren ni siquiera el peligro, ellos se van, juegan, se chocan, se golpean, no les importa, ellos juegan limpio, valga la redundancia. Al errar por las lentas galerías, suelo sentir con vago horror osado que soy el otro, el muerto, que habrá dado los mismos pasos en los mismos. ¿Cuál de los dos escribe este poema de un yo plural y de una sola sombra? ¿Qué importa la palabra que me nombra si es indiviso y uno el anatema? Grusac o Borges, miro este querido mundo que se deforma y que se apaga en una pálida ceniza vaga que se parece al sueño y al olvido.